Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь, диналъул вацал, яцал, гьудул-гьалмагъзаби. ГӀумруялъул бищунго талихӀаб къолъун гьабеги Аллагьас жакъасеб къо. Сафаралда къватӀирахъунезул Аллагьас нухалги ритӀун, мурадалги тӀуран тӀадруссайги, гӀелму тӀалаб гьабулезе Аллагьас ладунияб гӀелму фатхӀулъун гьабеги, унта-щокълъиялъ рахӀат хвезабуразе сахлъи-саламатлъиги гьабеги Аллагьас. Нилъер жив-жив чиясул рукӀуна рекӀее рокьулел гӀадамал, эбел-эмен, вац-яц, гьудул-гьалмагъзаби, даимго жал аскӀорги гьечӀел гӀумруялъ доре анир ккарал. Аллагьас эзиеги нилъееги гӀазаб гьечӀеб магъфиратги кьеги, хӀисаб гьечӀеб алжанги кьеги, пардав гьечӀеб Аллагь вихьиги кьеги. Гьаб фанаяб дуневалда нилъ данде гьарурав Аллагьас абадияб алжаналда гьелги нилъги дандеги гьареги. Нижеда лъала, БетӀергьанав Аллагь, кигӀан гӀемерал кӀудиял мунагьал нижер ратананиги, дур гӀафвуялдаса, рахӀмуялдаса кӀудияб жо гьечӀеблъи. Нужее талихӀаб къо гьаригун цадахъ нужер вац МухӀаммад.